Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni December ni 13 ahcun China hremnak ziang siar lo dothlengnak tuahtu pawl thu kan ngaitlang ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kum 2024 August thla thawk lamah Myanmar ram saklam ih um dothlengnak tuahtu pawl cu ralhrang pawl hrangah san thuanthu ih an hngilh dah nawn lo dingmi zatlaknak an thlen. Ni 35 sung an do hnuah dothlengnak tuahtu pawl cun nisuahnak saklam ralhrang hmunpi Yama kha an lak fel hnuah Shan ramkulh saklam ih hmunram kau zet pawl an kilhim thei. Cuih ral nehnak cun Myanmar rampi a hninter thluh ih hmunkip ih um dothlengnak tuahtu pawl hrang khalah thazaang pakhat ah a cang. Asinain China acozah lam ih lehrul salnak danglam tak a thleng sal. August thla ihsi thawkin China pawl cun dothlengnak tuahtu pawl hmuitin in harsatnak pek thei dan ding project phunphun an tuah ih hmunram thar la bet vivo thei tlangpar ramhri miphun hriamkai pawl dawisuak theinak ding hrangah Myanmar ram saklam hmunram lam vanzam thawn do ding khalin an siang ih ralhrang hotu Min Aung Hlaing khal a hlan hnakin an ṭanpi. Asinain dothlengnak tuahtu pawl cu China ih hremnak phunphun pawl an tuar theizia an langter ih Myanmar ram saklam lawng si loin thlanglam khalah dothlengnak tuahtu pawl cun ralhmai an nor sinsin ih China pawl an dokalh. November thla khalah leitlun ih leilung sungsuak thil mankhung khur pawl umnak hmunram pawl cu dothlengnak tuahtu pawl ih kut sungah a thleng thluh ih China kut sung ih ummi thil mankhung market pawl tiangin an buaiter thluh. Cuvek thil thleng ruangah China pawl khal an awlok a sawng thluh. Hmunram ih zirin a thupi zetnak hmun pawl ah China lam in ziangtin harsatnak an pe bet ding ti le ramdang pawl ih sumhram phumnak pawl a him theinak dingah ziangtin an cangvai bet vivo ding ti an langternak pakhat in kan hmu thei. Dothlengnak tuahtu pawl ih tuar theinak le Myanmar ram sumdawnnak lam ih an thuneihnak pawl cu ramdang ihsin pehzomawknak neitu pawl hrangah a danglam deuhmi zin thar pakhat ah a suak. American nitlaknak lam ih um ramdang pawl le India pawl cu Myanmar ram sungah a ṭul dan vek ih cangvaih theinak caan ṭha ngah ṭheutu China pawl dawnkham theinak dingah ruahnak ṭha le a takram ih ṭhathnemnak ngaingai nei thei dingin an cangvai a ṭul. Haigen lungkim tlangnak ti kawmi China thurelpinak thawn kahcolh remdaihnak ruangah Shan ram saklam ih buainak pawl cu kum 2024 January ihsin June thla tiang an cawl lawk. Unau thum ṭangkhawm ti kawmi Myanmar Amyotha Democratic Mahamate Ṭemraw, MNDAA, Ta'ang Amyotha Lutmyaukye Ṭemraw, TNLA le Arakkha Ṭetdaw, AA pawl cu Shan ram saklam ihsin ralhrang pawl an do. China pawl cu tualsum sungdawnnak pawl an ṭuansal theinak dingah lungkim tlangnak pawl nei dingin ṭuanvo nei pawl forhfialnak a nei. Asinain cuih tikcu hrawngah Myanmar ralhrang le unau thum ṭangkhawm pawl cu do-awknak thawk sal dingin timlamnak an nei sal. Asinain thurelkhawm lungkim tlangnak pawl cu May thla hrawngah a siatbal thluh sal. Thlakhat a rei hnuah Haigen lungkim tlangnak pawl khal a siat thluh lala. China ih forhfialnak pawl cu dokalh in dothlengnak tuahtu pawl khal ralhmai an nor sal. Cuvek thu pawl cu China pawl hrangah thil mak a si lem lo. Unau thum ṭangkhawm dothlengnak tuahtu pawl cu ralhrang sakhan pakhat hnu pakhat an la bet vivo ih Shan ram saklam ih um pengtlang dang pawl khal zarh malte sungah rang zetin an la fel thluh. July thla a thlen zawngah do-awknak pawl cu Shan ramkulh saklam ih khuapi tum bik Lashio khuapi tiang a thleng. Lashio khuapi sungah nisuahnak saklam ralhrang hmunpi Yamakha khal a um. Caan tawkfang an do hnu August ni 3 ah Lashio khuapi zaten le Yamakha ralhrang hmunpi cu dothlengnak tuahtu pawl in an la fel thei. August thla hmaisa bik zarh hnih sungah dothlengnak tuahtu pawl cu hmai an nor bet vivo ih Mandalay khuapi sung lut zik dinhmun tiang an thleng ti thu a thang zet. NUG zung pakhat Lashio ih on ding timi thu le ralhrang pawl cimit thluh thei asile MNDAA hruaitu Phung Ṭha Shin cu Vice President si dingah MNDAA le NUG pawl lungkim tlangnak an nei timi thu a thang zet ih China ṭong social media pawl tiang a thleng. Cuvek thuhla pawl cu thudik lo a si tiin MNDAA pawl in an than sal nain China lam cun hremnak nasa tak an pe rero zo. August thla cem hlan hmanah Shan ramkulh saklam ihsin dothlengnak tuahtu pawl hnenih thilri lut suak hmuahhmuah cu China pawl in an kham ṭheh. China pawl cun ramri gate pawl an khar ih electric le internet pawl phit in MNDAA le TNLA pawl anmah vekin hremnak pe ve dingah tlangpar hriamkai pawlkom EAO pawl sungah pawlkom tum bik UWSA pawl khal forhfialnak an nei. China palai pakhat le UWSA senior hruaitu karlak August ni 27 ih an thurel tlangmi pawl a darh hnuah EAO pawl parah China ih hremnak pekmi pawl a lang sinsin. MNDAA pawl in Lashio khuapi an lak ruangah China Myanmar pehzom awknak tampi a siatsuah ih 1027 operation ṭum hnihnak a thok sal ruangah China sumdawnnak pawl tampi a siatsuah ti khal kan hmu thei. MNDAA hmunram sungih electric tha, tidai, internet le hmancop thilri dangdang phursuak ziangtin hman an kham lo ruangah China cun UWSA pawl an mawhthluk. TNLA le MNDAA pawl dothlengnak an colh hlan lo le MNDAA pawl in Lashio khuapi cu ralhrang pawl kut ih an ap sal hlan lo harsatnak pek thei dan phun nga thawn hremnak pek an tum. September thla ahcun China pawl in EAO pawl parah hremnak nasa sinsin in an pe. Tuhlan ahcun an ramri kiang ih vanzam thawn do awknak cu China pawl in an duh lo zet. Asinain Shan ramkulh sungih MNDAA le TNLA pawl ih sakhan pawl ralhrang pawl in vanzam thawn nasa takin an do tikah an zoh liam men. Lashio ih China biakinnpi ralhrang pawl in vanzam thawn an kahsiat lai khalah daitein an um men. MNDAA hmunram lam thilri phur lutsuak kham dingah China pawl in forhfialnak kan nei ti langternak ah UWSA pawl cu Shan ram saklam do awknak umnak hmun lamah dan lo ih thil phurtu minung pakua pawl cu November thla thawk lamah mipi thei in hremnak an pe. Thil cang hmuahhmuah sung ihsin MNDAA hruaitu Phungṭa Shin a hlomi thuhla cu mipi thinlung a vaivuanter zet. Phungṭa Shin cu August thla hrawng tiang mipi hmuh thei in a um lai. EAO thuthang hram pawl vekin asile Phungṭa Shin cu September thla ah damlonak ruangah China ram Kunming ah a feh hnu ihsin pehtlaih awk a thei nawn lo. China lam khal in Phungṭa Shin cu damlonak ruangah Kunming a thleng tiin an than. Asinain sinak sang ralbawi pakhat pehtlaih a theih lo tikah ruah ding cu a tam zet. UWSA pawl le China pawl thurel khawmmi a leng ih a darh thluhmi thuhla pawl zohsal tikah Phungṭa Shin ziangtik tiang MNDAA hruaitu a si ding timi thusuhnak tampi a suak. Cumi pawl lawng si loin China cun ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu November thla thawk lamah an ko. China acozah cun a liamcia kum lam ih an thil tuahmi pawl ah Min Aung Hlaing an sawm duh lo. Min Aung Hlaing cu Beijing a feh lai ah China President thawn tong aw thei lo hmanseh a khualtlawnnak ihsin tawkfang a hlawhtling zet. Min Aung Hlaing cu ASEAN sungih Mekong subgroup hruaitu pawl thawn an tong aw. China le cuih hruaitu pawl cu Myanmar ralhrang pawl thawn pehzom awknak ṭha zet neih an duh ruangah an ton awk khawmnak ihsin ASEAN lamah thuhla theihternak an nei. China ram ihsin Min Aung Hlaing a tlun sal ve tein China thawn an lungkim tlangmi pawl cu a lang cih. China in ralhrang pawl an dinpi ruangah China lam khal in ralhrang pawl thil thupi zetzet an dil ve. Cuih an dilmi pawl cu Myanmar ram ih China sumhram phumnak hnaṭuan pawl ah hriamhrei kai China kilhimtu pawl thlah ding thu le kilhim awknak company pawl din theinak dingah Myanmar dan hrampi rem ding an dil. China pawl ih dilmi thu pawl thawn pehpar awmi thuhla pawl cu ralhrang pawl in mipi pawl an sim thei. Cuvek ih an sim theihmi zoh tikah China pawl ih dilmi cu thil cang thei a si lo ti ralhrang pawl in an hmu ti a fiangter. China pawl ih cangvaih tumdan cu Myanmar ram ih China project pawl ralhrang ih ukmi parah thu an neih duhnak phunkhat a si. Cuvek ih an tawlrelnak cu Myanmar ralhrang pawl hrangah sanman thilri pawl le thlingthlaknak hrang ṭulsammi pawl hman theinak ding hrangah caan ṭha a si thei ih, ṭha tein training pek ciami China kilhimtu pawl an um ruangah dothlengnak tuahtu pawl do dingah Myanmar ralhrang pawl le ralhrang palik pawl hmun dangah an zemdarh thei ding ti khal ruah a theih. Asinain China kilhimtu pawl Myanmar ram an thlen tikah ralhrang pawl ih sumdawnnak pawl dokalh zawng in tla an cangvai thei. Myanmar ram ih China sumdawnnak pawl an kilhim duh ti cu fiang zetin kan hmu thei. Dothlengnak tuahtu pawl san le vang um lo ih ralcan duhtu China pawl ih thinlung thawn komkhawm awk tikah China sumdawnnak pawl cu kap hnih do awknak sungih thunlut a ol zet. China kilhimnak lam hnaṭuantu pawl an luh theinak dingah Myanmar ralhrang thawn ṭuankhawmnak in China cun China project tampi umnak hmun pawl telin hmunram kau zetzet pawl ralhrang in an kilhim thei nawn lo ti cu thei lo vek tein an um. Curuangah cuih project pawl cu ralhrang pawl thawn an ṭangtlang a si tiin mipi pawl le dothlengnak tuahtu pawl in an hmu vivo thei. Cumi buainak tifel theinak dingah China mithiam pawl ih khihhmuhmi lamzin cu kilhim awknak company ah EAO le PDF pawl sung ihsin mithar kokhawm ding a si. Asinain cuvekin an tuah ruangah Myanmar ram sungah buainak a darh sinsin thei. Dothlengnak tuahtu pawl cu federal system, democracy le ralhrang uknak ziamral ding ih an thil tuahmi pawl parah China sumdawnnak pawl ih ukbetmi pawl kham theinak ding hrangah lamzin thar an hawl a ṭul. Ralhrang lam khal in cuih kilhim awknak company ah dothlengnak tuahtu pawl lut thei lo dingin an cangvai thei. Myanmar hrangah China pawl ih lekdan pawl a fiang deuhdeuh. A pakhatnak ah sumdawnnak lam ukbetmi pawl, Myanmar ram sung EAO pawl karlak buainak pawl cu hmang tahratin dothlengnak tuahtu pawl ṭhenṭhek awk thluh theinak dingah le netabik ah thazaang an neih nawn lo vivo tikah Myanmar ralhrang pawl ṭanpi sal thei dingin China in an tumtah. Netabik ih an tumtahmi cu Myanmar ram ih ralhrang uknak a hngetkhoh sin theinak ding hrangah le an sumdawnnak hrangah kahcolh remdaihnak lamzin tuahsuak ding hi a si. A pahnihnak cu ralhrang pawl thazaang an nei nawn lo vivo tikah China cun Myanmar ram ih sumhram phummi pawl le an neihmi pawl kilhim dingin an tumtah. Cuvek direct in an kilhim theinak dingah thuneihnak ṭhenkhat cu pek awknak tuah in ralhrang pawl forhfialnak ah saklam EAO pawl parih an thuneihnak pawl an hmang thei. A pathumnak cu ramsung network le hmunram ṭhen zir ih thurelkhawmnak ihsin thuneihnak le ṭhenṭhek awkternak lamzin pawl hmangin China cun ASEAN ram pawl le ramdang pawl ralhrang thawn pehzom awknak lamzin lam ih hoi dingin an tumtah. A palinak cu ralhrang pawl ih tuahmi hrilawknak cu ṭanpi in China pawl cun ralhrang pawl ih remdaihnak hrangih an tumtahmi pawl bawm an tum. Ralhrang pawl ih tuahmi hrilawknak cu rampi remṭhatsalnak hrangih lamzin pakhat a si tiih ruattu ram malte sungah China khal an tel. Min Aung Hlaing ih pekmi thutiamnak pawl cu thil cang thei lo tluk a si ih, hrilawknak ṭheh tikah Min Aung Hlaing cu ralhrang a suahsan ding tiih sim duhmi thawn a bang aw. Asinain Min Aung Hlaing in cuvekin a um lo ding ti cu a fiang zet. Min Aung Hlaing in hivek thutiamnak a pek pang hmanah tuvek dinhmun hnuai ih tuahmi ziangvek hrilawknak khal siseh, buainak suak sinsintertu ah a cang thotho ding. China pawl ruangah dothlengnak tuahtu pawl a buaiter zet. Asinain China pawl ih forhfialnak pawl cu dothlengnak tuahtu pawl in an dokalh thluh. Cuvek ih China an dokalhnak pawl cu Kachin ramkulh lam zoh tikah a fiang zet. Kachin Lutmyauk Ye Tamro KIA pawl cu August thla hrawng ihsin Kachin ram ih operation pawl an ṭhan. Do-awknak a ṭheh hnuah ralhrang pawl thawn thurelkhawmnak nei dingin China cun dil hmanseh, KIA pawl cu China thawn pehzom awknak ṭha nei ralhrang pawl ih ṭuanpi Pyithusit pawl cu tunaite ah an cimit thluh. Nyisha Pyithusit tiin mipi ih theihmi Kachin ramkulh Panwa cu China ram ih leilung suak thil mankhung kuatnak hrampi si dingah kum 2016 ihsi thawkin China leilung sung suak thil mankhung laisuak company thawn an ṭuan tlang. Asinain October thlacem lam ahcun KIA pawl in Panwa hmunram zaten an la fai thluh ih thil mankhung laisuahnak pawl hmuahhmuah khal KIA pawl ih kut sungah a thleng thluh. Curuangah cuih thil mankhung man pawl a kai ding thu China hnaṭuan pawl in an than ruangah November thla ah China stock market a hninter. China pawl an buai zet ti kan hmuh theinak cu China acozah cun ni rei lo te ah thil mankhung laisuahnak company pawl sung ihsin company hruaitu paruk cu thlengawknak an tuahsak ih American ih thil mankhung an kuatmi pawl khal an kham. Dollar billion tel man leisung suak laisuahnak khur pawl an lak thei ruangah KIA pawl cu hmaihngal zetin China pawl thuhla simthannak an nei. KIA pawl hi vek ih an tuahnak san cu China ukbetmi an duh lo zia an langternak lawng si loin Kachin tualsungmi pawl ruangah khal a si. Kachin tualsungmi pawl cu leisung suak thil mankhung leihsuah tikah an kiangkap le harhdamnak lam hrang khal ṭih an nun ruangah nasa takin tu le tu an dokalh. KIA pawl khal fimkhur zetin hna an ṭuan lo asile tualsungmi pawl ih huat an tong lo ding ti rel a theih lo. Hi vek ih ṭang ṭenṭo thei cu KIA pawl lawng an si lo. China pawl ih harsatnak pekmi phunkim um hmanseh, MNDAA pawl cu Lashu khuapi ihsin dung an sip men lo. Asinain Mandalay lam ralhmai nornak an tel lo ding thu an tarlang. Cule Rakhine ramkulh sungih AA pawl khal operation picang taktak pawl cawl loin an tuah rero ih China forhfialnak thawn pehpar aw in phan ding zianghman a um lo. China ram cu Myanmar ram buainak thawn pehpar in ASEAN hrambunnak thawn ralhrang hotu cu ṭanpi rero hmanseh, thil cang reromi pawl cu an hlawknak hrangah ruat ih forhfialnak pe tam biktu ram pakhat a si. China ramri kan in China palek pawl cangvaihternak ihsin thil tuahmi pawl thlingthlak theinak ding hrangih thiamnak an hmanmi pawl, lamzin project pawl hrangah ramleng kilhimtu an hmanmi pawl le ASEAN cabuai par ihsin an hlawknak hrangah ziangkim tuah ding man cia in an um. Hi vek thil ruangah buainak phunphun um hmanseh, dothlengnak tuahtu pawl cu an tuar ṭenṭo thei ih sumdawnnak thawn pehpar in China le ralhrang pawl ih lupar ah an ding thei. Cu pawl hnakih thupi deuhmi pakhat cu dothlengnak tuahtu pawl cu rampi remdaihnak lam pan vivo theinak lamzin ih hruailut theitu umsun an si. America le nitlaknak lam ram pawl a hleice in India pawl cu dothlengnak tuahtu pawl ih thuhla pawl ṭha tein hminsin in an hlawknak ding hrang lawng ih ruattu China pawl ih thil tuahmi pawl dothlengnak tuahtu pawl in ziangtlukin an tuar thei ti le nikhat hnu nikhat a ṭhanglian vivomi thuneihnak pawl ruangah ziang thil a cang thei timi an ruat a cu. Myanmar ram saklam ih hmun thupi zet leilung sungsuak pawl kilhimtu thleng danglamnak le cuih thil mankhung zuarsuahnak lam thawn pehpar aw in China rem a nam nawn lo hnu ziang thil a cang vivo thei timi khal cuih ram pawl in fimkhur zet ih an zoh a cu zo. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.